Konsellu Ministru aprova projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministra Saúde, Odete Maria Freitas Belo, kona-ba orgánika Ministériu Saúde. Aprovasaun projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministra Saúde, Odete Maria Freitas Belo, kona-ba orgánika Ministériu Saúde ne'e, liuhusi enkontru Konsellu Ministru, kuarta-feira, loron 19, fulan Janeiru, tinan 2023, iha Palásiu Governu Dili. Ministru ohin aprova orgánika Ministériu Saúde nian. I ne'e hanesan alterasaun ba orgánika nian. Hodi bele halo atu Ministériu Saúde bele funsiona didi'ak. Liuliu harii unidade sira. Mak bele ajuda halo artikulasaun ou koordenasaun ba projetu sira ne'ebé maka Ministériu Saúde sei halo. Hanesan konstrusaun ba iha ospitál, projetu sira hanesan konstrusaun ba iha, hadi'a liután laboratóriu nasionál. Tanba nesesidade hirak-ne'e mak presiza halo ajustamentu ba iha orgánika Ministériu Saúde nian. I ohin hetan aprovasaun Konsellu Ministru. Tuirmai ohin Konsellu Ministru aprova proposta husi Primeiru-Ministru. Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru Fidelis Manuel Leite Magalhães hateten, aprovasaun ne'e ba alterasaun orgánika Ministériu Saúde, hodi halo ministériu ne'e funsiona di'ak liután. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.